Titus henga Paul lekhathot, bung 3, chang 1na pat chang 15 chan. Athupi: Natoh pha tongjom jingin. Chang 1. Nangman amaho chu vaipoho le thuneiho thunoija um dingin, seingaija thua nung dingin, thilpha bol lam jousea kigosa dema um dingin. Chang 2. Chule mi koima seise louhela, mi koima setna hol louva, chonnema, mi jouse chunga nunnema chon dingin jong hilphan. Chang 3. Ajeh chu eiho jong masanga chu lungthim bei, seingai lou, thua nung lou, lheplhah, lungngaichat le nomsahna tamtah soh ana hi a, kimitthip le kithangset tua uma, hothat tah a khat le khat kihoto a ina hiu ahi. Chang 4. Ahinla eihuhhing uva Pathen mihepi le mihem angailutna ahung kilahdoh phat hin. Chang 5. Eihon eiho chama ibol u chonphat thilbol vanga hilouvin, aman amilungset dungjuija penthahna a asila, Lhagao Thenga athah asema. Chang 6. Eihuhhing uva Jesu Christa a kona ichung uva letset tah a asunlhah a eihuhhing u ahi. Chang 7. Hichu amilungset vanga themchanga iuma, tonsot hinkemlou kinepna dungjuija goulo a eikisem theina dingu ahi. Chang 8. Hiche thu kiseija hi ginchat umtah ahi. Chule nangman hiti thudol ahin thu akichet jeh chu seijin. Pathen tahsan ho chun thilpha bol lama makai jing ding gel leu kalung ahi. Hiti ho hi miho dinga phat le phatchomna ahi. Chang 9. Amavang ngolhoi thudoh ho le khanggui thu kinel bau tam, dan thudol a kinah. Hichenga kon chun nangma kihei mangin. Hicheng chu phatchomna ahipoi, mohseh ahibouve. Chang 10. Loitum bol mi chu khatvei nivei nahilchah kalin la tahih in. Chang 11. Hitobang mi chu lamvaija chule chonse jeh a ahi, ti nahei. Ama le ama themlou kichan ahi. Chang 12. Keiman naheng lama Artemas hile, Tychicus hile, kahin sol a ahile, Nicopolis a kahenga hung dingin hung kihabolin. Chukoma chu phalbi sungsea um ding kagel lhu ahitai. Chang 13. Dan thusun Zenas le Apollos ima alhahsam lhon louna dingin lungthim themtah in hin lhadoh in. Chang 14. Imiteu jong chu aboihoi louna ding le thil ngaichat lhahsam louna dinga thilpha bolna a amakai theina dingu kisin uhen. Chang 15. Kaumpi chengsen abonchauvin nasalam ui. Ginchatna a eingailu ho chengse salamin. Nabonchauva chunga lungsetna umhen. Titus henga Paul lekhathot bung 3, chang 1na pat chang 15 chan.